Хи къухӕй арӕзт бӕрӕгбон. Дзӕуджыхъӕуы дон фыццӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕ сӕ ӕрмдӕсныйад равдыстой, се скъола ног азмӕ саив кодтой. Фӕкастысты сӕм сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ дӕр. Ахуыргӕнинӕгтӕн ацы ногазон куыстытӕ фыццаг хатт не сты, ӕрвылаз дӕр барӕсугъд кӕнынц сӕ дыккаг хӕдзар. Ацы хатт дӕр та се рхъуыды у цымыдисаг. Бахизӕны дуары сӕрмӕ ӕрбынат кодтой митын лӕгтӕ ӕмӕ ӕрттиваг гӕххӕттыты тыхт лӕвӕрттӕ. Чысыл ӕрмдӕснытӕ ма скъолайы фойейы сарӕзтой равдыст Зымӕгон аргъӕутты сценӕ нӕ горӕты рӕсугъддӕр бынӕтты макеттӕ. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ мадзалы сӕйраг хӕс уыд аслам ӕмӕ ӕнӕхъӕугӕ ӕрмӕг хардз кӕнгӕйӕ скъола бӕрӕгбон арӕзт скӕнын. Бахъуыд сӕ пластмассӕй арӕзт агуывзӕтӕ, дзабырты къоппытӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ цӕмӕй фӕтухынц, ахӕм цъӕрттӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ экспонаттӕ кӕд хуымӕтӕг ӕрмӕгӕй конд сты, уӕддӕр зынарӕзт ӕмӕ ӕнахуыр сты. Уӕхӕн дессаги куститӕ скодтонцӕ сӕ сувӕллӕнтти хӕццӕ. Сӕхуӕдтӕ дӕр сӕхуӕдтӕ дӕр сувӕллӕнтти хузӕн уотӕ чи нӕ кодтонцӕ, чи сӕ аразтонцӕ, уомӕ ӕрӕмбурдӕнцӕ еугурдӕр скъолабӕл. Мӕнмӕ гӕсгӕ, е хъӕбӕр хуарз гъуддаг. Алкедӕр е гъуддагмӕ уотӕ зӕрдӕбунӕй ку кӕса, мӕнӕ ма хецау куд ӕй Ирина Олекки кизгӕ Ирина, уӕд цума цард фӕррӕсугъддӕр уодзӕй, фенцондӕр уодзӕй, уотӕ мӕ кӕсуй.